Kua puta i te kaiārahi tuarua o Aotearoa Tuatahi, i a Shane Jones, tētahi wero ki a Ngāti Hine, me te tono kia whakahokia tō rātou whakapapa ki a Ngāpuhi, ki te hiahia rātou ki te tū motuhake atu i a Ngāpuhi iwi. Hei tāna, e mahi ana te kāwanatanga me Ngāpuhi i runga i te whai kia whakatauria ana kerēme Tiriti. Hoi, ki te hiahia ētahi hapū me ētahi marae i Te Tai Tokerau kia whakatatūngia ā rātou anō whakataunga motuhake, me whakahoki rawa tō rātou whakapapa Ngāpuhi ki a Ngāpuhi iwi. Ina e hiahia ana a Ngāti Hine ki te whakaputa ki waho i te whare o Ngāpuhi, me mahi i te aroaro o Ngāpuhi katoa. Tō mātou pāti e kore rawa mātou e whakaae kia kongakongatia a Ngāpuhi. Ki te riro mā tēnā hapū he wāhi hōiho e eke, mā tēnā hapū he wāhi hōiho e eke, ka hia noa atu te roa ka oti te kerēme mō Ngāpuhi. I te tau 2018 kīhai a Ngāpuhi i tautoko i te tono kia riro mā te ohu o Tūhoronuku e kōkiri ngā kerēme o Ngāpuhi. Inā hoki, koni atu i te 70 o ana hapū 100 neke atu i whakahē i te tono. E tautoko tonu ana hoki te mema o nāianei o te Pāti Kākāriki, a Huhana Lyndon, i taua whakatau. He Ngāpuhi ahau. ā, kei roto i ngā whakapapa, ā, kei roto i ngā honohononga. Engari mō te taha whakataunga kerēme, me kī te kōkiri i ngā kerēme, ā, ko te mana rangatiratanga tonu ki roto i ngā ringaringa o ngā hapū, o Ngāpuhi. Ā, nō reira koia ahau me taku aronga, ā, ki roto i ngā hapū ki runga i ngā marae maha. Ko tā te Minita Whiriwhiri Whakataunga Tiriti, ko tā Paul Goldsmith, ko te aronga matua o te kāwanatanga i āianei nā, ko te whakatau i ngā kerēme o te iwi nui katoa nei o Te Tai Tokerau.